líka. Já, bara, við náttúrulega bara ánægðir að vera eitt af þessum fjórum liðum sem eiga mögulega að komast í höllina. Hérna, þetta hefði getað verið betra og hefði getað verið verra. Líkilatri hjá okkur var að fá heimaleik, en eftir að KR kom svona fyrst upp úr krukkunni, þá held ég að bæði við og skallinir hefur nú svona kastað öndinni léttara að við erum ekki að fara að þangað, sko. KR getur verið svona búin að sanna sig sem besta lið, allan það sem komið Og við höfum svo sem harmað hefna frá því borganesinu hérna fyrir áramót, þannig að það kannski ágætt bara að fara að þangað. Já, en verður þetta sama liði sem tekur á móti ykkur og síðast? Nú hefur hann einhverja breytingar orðið á liðinu og... Svipa manna kannski, en það virðist hafa verið svona töluvera leikfræðilega breytingar. Þannig að við þurfum að vinna svona leikplanuð okkar upp, svona upp á nýtt sem ágætt því að það fyrir alveg kólfjall fórum að það. Þannig að hérna, þetta verður bara mjög erfiðleikur og stjórnin hefur svona gegn tíðina bara alls ekki gengið vel í Borgarnesi. Þannig að það bara ærið verkefni að snúa því við. Stefna væntanlega að setja alla leið í höllina og... Já, bara þessi strákar þekki þetta, þeir vita hvað þýðir að vera í höllinni og þeir eru alltaf staðið sér vel þar, þannig að þeir eru alltaf svona ákveðna tilfinningu og það er á að vera auðvelt að móti vera fólki hérna leika.